ជាច្រើនប៉ុន្តែអ្វីដែលកើតមានក្នុងមេកបោជានេះក៏ក្នុងមេកបោជាដែលយើងធ្វើនេះណាញោមណាគឺកើតឡើងដោយហេតុ5យ៉ាងតាទី1រលឹកនឹកឃើញថ្ងៃពេញបរមីខែមេជាថ្ងៃដែលព្រះសារីបុត្របងបានត្រាស់ដឹងនៅធម៌ជាព្រះអរហន្តទី2 គឺជាថ្ងៃតែងតាំងព្រះអគ្គសាវកទាំងពីរព្រះអង្គគឺព្រះមហាមោគលានិងព្រះសារីបុត្រឲ្យទៅជាអគ្គសាវកស្ដាំអគ្គសាវកឆ្វេងក្នុងសាសនាហើយទី3ថ្ងៃព្រះអង្គទ្រង់ប្រជុំចតរង្កសន្និបាតនៅក្នុងវត្តវេលវ័នក្នុងរាជក្រឹត្យ ទី4គឺជាថ្ងៃដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនៅឱវាទតេបាតិមោកទី5គឺថ្ងៃព្រះអង្គទ្រង់ដាក់អាយុសង្ខារចាំដែរទេនោះសូមមើលចាំទៅសូមអង្វរអីញោមតោះសូមអង្វរត្មងទៅនឹងព្រោះធ្វើរស់ឆ្នាំសូមអង្វរហ្មងញោមណាណាញោមណោះ ណាយងណ៎ហើយដល់ទេចឹងយើងតាតាមអីលោកឯងហ៊ានតាថកណាផ្ទះផងកូនផងចៅផងមិនចេះដោយលោកឯងថាចេះហើយចុះបនសងសាណាគេពហ៊ានមិនក៏កូនចៅញោមចេះទាំងអស់ឥឡូវយើងគិតមើលចុះយើងវិភាគមើលចុះបាទនឹងគាត់តោះលើចេះជួយផ្សព្វផ្សាយគ្នាជួយពង្រឹងគ្នាបាទវាត្រូវជ្រាបទាំងអស់គ្នាតា បានត្រូវដឹងទាំងអស់គ្នាត្រូវយល់ទាំងអស់គ្នាត្រូវវិភាគទាំងអស់គ្នាឥឡូវ5យ៉ាងចាំមិញខ្ញុំណាជួបឆ្នាំក្រោយចាំសួរឆ្នាំនេះតែឆាចោលចាំឆ្នាំក្រោយចាំសួរណាទី1កើតក្នុងថ្ងៃ15កើតថ្ងៃហ្នឹងហ្នឹងក៏កើតថ្ងៃហ្នឹងដល់15កើតខែមិញហ្នឹងណាគឺ ព្រះសារីបុត្រព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងនៅធម៌ហើយញោមឲ្យតែនិទានរឿងព្រះសារីបុត្រញោមប្រកាសជាដឹងហើយជាអគ្គសាវកស្ដាំក្នុងសាសនាហើយព្រះអង្គទ្រង់សរសើរណាស់ថាព្រះសារីបុត្រនេះជាសេនាបតីធម៌រហូតដល់នាំគ្នានិយាយថាព្រះធម្មសេនាបតីសារីបុត្រស្លាប់លើលោកទេតាំងនឹងឯងញោម ព្រះធម្មសេនាបតីស្រីបុត្រធ្លាប់លើទេធ្លាប់លើធម្មសេនាបតីដែរអញ្ចឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាព្រះរាជាធម៌ធម្មរាជាហើយព្រះស្រីបុត្រជាសេនាបតីបាទអញ្ចឹងរាល់ចេញអំពីព្រះអស់របស់ព្រះអង្គគឺដល់ព្រះស្រីបុត្រហើយហើយព្រះសារីបុត្រនេះបានត្រាស់ដឹងនៅធម៌ពេលហ្នឹងថ្ងៃហ្នឹងឯងញោមឯង ក្រោយពេលបានបួសបានប្រមាណជាកលាស់ខែមកព្រះសារីបុត្រសាងកុភ្នោះហើយក៏បរិបត្តិរៀនសូត្រធម៌អាធ្វើខ្លួនឯងឲ្យដើម្បីជាទីគោរពជាទីសក្ការៈរហូតដល់ធ្វើខ្លួនហាត់ពុតលត់ដំបានសម្រេចធម៌ជាព្រះអរហន្តមួយព្រះអង្គដែលជាអគ្គសាវកស្ដាំចុះអំពីព្រះមកគឺស្រីបុត្រញោម ចុះអំពីព្រះគឺដល់ព្រះសារីបុត្រហើយចុះព្រះសារីបុត្រនឹងលោកមានគុណអីខ្លះដែលយើងគួរធ្វើថ្ងៃ15កើតខែមិញហ្នឹងដែរលោកមានគុណអីថាព្រះសារីបុត្រនេះគុណរបស់លោកច្រើនណាស់ញោមដែលធ្វើដើម្បីពុទ្ធសាសនាហើយមិនសល់ទុករហូតមកដល់យើងសពថ្ងៃនេះយើងមើលព្រះអង្គទ្រង់ក្នុងវស្សាទី7 ព្រះអង្គទ្រង់ក៏គង់ចាំវស្សានៅឋានតាវតឹងសម្ដែងធម៌ប្រោះមេត្តារបស់ព្រះអង្គអភិធម្មដែលលោកសម្ដែងកាលនោះមានមនុស្សឯណាទៅស្ដាប់ញោមអត់មានទេក៏អត់មានដែរគឺមានតែព្រះអង្គនឹងសម្ដែងឲ្យទេវបុត្រទេវតាស្ដាប់ប៉ុណ្ណោះចឹងគ្មានអ្នកណាមួយចេះអភិធម្មទេកាលនោះញោមទេព្រះអង្គបានបាន ព្រះពុទ្ធរូបមួយព្រះអង្គព្រះអង្គពុំគង់សម្ដែងធម៌នៅតាវតឹងព្រះពុទ្ធមួយព្រះអង្គទៀតនិមិត្តខ្លួនចេញទៅបាត់ទៅបណ្ឌបាតនៅឯឧត្តរកុរុទ្វីប
tình tâm đang phê xong đây thô bà đá bà ông bánh bà bà đá hai bà ông có trông một chăn chăn miên bà xa đây bất năng ấy nó than mà nó nẹ tầm nó bùm rong nhu bà đá bà ông hai có bà xa đây bất năng xua bà ông bà bất bà ông xong đây thô nơ tin nó xong đây thô ấy bà xa đây bất xua chấn bà xa mà xa mốt có trông bà mình là nó mình yêu xa đây bớt ta tha cốt sầm đai thọ nó tin đó cứ sầm đai ác thị thòm chẳng phải ông không phải ông sầm riết ác thị thòm đằng phò tới ban pre sầm á sầm cốt phải ông sầm đai ác thị thòm đai sầm đai ở miệt ta phải ông sập nó pre xa đây bớt nó chết đó chẳng so bình chết thằng ác thị thòm càng nó không biết là ai chết cầu một pi pre xa đây bớt đây nhau nhớ mấy sạp vô lẽ vô lẽ đợi mục làm sao hỉ chứ son sai on chết hướng ấy đặng thế on mà on đó tê ha đặng là tê ha phải không chân che hầm pi prema miên là sợi bọt tê che hà bị thòm che hái và on co niệm môn sùng đài thọ nó tà và tăng bay khai nhớ và bay khai mà phải sai cốt bây giờ đây bọn chế hạ bị thom tơ bởi điên con xa pram rồi đẹp tiền nè đè bọc bà căm bị kháng đáy ông cao chế sát bởi chiêu nó pram rồi khó bà bây giờ thế rẹ lộn chùm ra anh đang thó sát bởi chiêu nó mê bởi chiêu bởi đáp tỏi chốc còn bởi nhộp rồi nha ấy sẽ đạp lộn mà cha chùm ra anh thó bọc bà này say rồi bọc bây giờ đây bất đồng con chàng pram rồi nè cao chỉ sát bởi chiêu nó bàn mơ nó không sẵn chết chỉ bởi hà đà hòn nâng chế hạ bị thòm nâng ai nhầm chế môn kế bóng ạ sở đây bất đồng vô tâm bởi điên con xa pram rồi nè tiệt chế tổng ơ nhàng cổ xa la thòm mê á thòm ở xong cái này vị phèng kẻ thà vật thụ dạ mà cắp bọc cả lạp bà nhà tê hay nâng mà hà vật thàn chế ơ thế nhóm chế đấy, vùng phân cầm bí chế đấy chế ọt đấy bạn ấy ọt vào sốt ọt chế sốt vào má là chế hình ọt sốt nó chế đà sốt cô giả là thỏa mê, cô giả là thỏa mê chế gà ta thỏa mê chế sốt tại ở trăm rồi ọt, trăm ọt tại lúc bạn bằng co, bằng ca hết nó con sắc chế thô bà to, bạm rồi ọt hai xâm đầy thô áp bị thầm chả nè nhiệt nhôm rồi hốt đau tới lô ban rồi các sầm đai thò dạng chả đau sầm thật sầm thấp đầy dương cô ơi cổ rốt thành ní chia riêm cho bong nô khôn ông sa sơn à bình to bẩm pi pre sama samput kê pre thom sơn à và đấy sẽ đầy bột hai tỷ pi khai clay clay tục tê hàng nghi tiền nghi nè sợ bột miệng chả đau cái này nè nhôm buồn bám thế đó chạm chạm đắng ấy tê hồ chọp có hồng nga là tàu tiết tì pi nhóm tì pi nhóm ơi tì pi á nè tì pi cứ hai đại tành tăng pre à kẹ xa vẹ tàng pi phở ông ngày nắng ấy phở ông tành tăng ngày nắng ấy nhóm ngày nắng á đăng đó ngày nắng á nâng ngày đọc ram ca bình bờ rồi mấy khai mịa nâng ạ ta kia xa vẹn pi bỏ ngon nạc lá nhủng nà sở đây bớt nâng bệ mô cà liên bệ sở đây bớt cầm toàn bố lục niêm thầm mấy nhủng đăng đấy ọt tiệt đấy tặng ọt tiệt đấy tỏ xua thơm mục chù đại lục tiệt đấy cầm toàn bố niêm lục thầm mấy rồi tha ớt là lưu mọc ngà lộ phẹt ớt đắng ấy á ta thúc vừa đua nách bị ra mình đắng đi cả lộ một toàn bốn niềm lộ tha ốc bật tê xạ nâng ốc bật tê xạ kriêm nâng nia loan tia ra ngay nâng nhôm mà cả từng tia tới đó cả lấy tia lộ ta tia lộ cả lấy và tục lộ và sốt nó thầy nâng lộ phở rễ nập biến còn mò phở rễ nập biến nâng phở tốt bà lộ nâng phù mật cư rồi ngay nâng về đại dương tự đào nia loan tía nhôm chơi tự đào nia lợp nát tự đào nia loan tía xua tớp tia sở đây bật môi nát thì bạp vai nẹ sở đọc nâng nô
tao sửa tay tài na tới tia tia xa đây bột nó chân đẹp sờn đi nơi cả lấy nắng kịp ra phải nó lâu nó tàu tia xa đây bột hãy đào tam lâu tàu nắng cứ miền tia chết khang tia nâng khla kỳ phong lôi ai cô sất ai cô nhóm tia sờn kê nó kỳ vô ai cô vô đốt kỳ ọt miền ơi cặp chơ đốt đê kỳ ọt đốt ai cô nè nà đốt chơ nè nà cặp chơ chuộc cúc nhóm bờ chấn cái gió ai cô đốt nương ai tiệt tiệt cái mùi mùi cái sắt là ắt nó ắt cho phải điểm trang tiệp ấy tôi cái đói không cái đói kế mà nói vô chớ từ thôi tiệt đi bờ rùa kế là sáng đang chớ còn nói về ăn từ đây ó nương ai bờ dương sắt là tiệt chớ nương chờ hãy xua kế tư thôi đập nát tôi phải cạch cho cạch làng vẫn là dương xua kế thác tiệt bệt sợi đây bớt nơi nè chân cái bà bên này bớt huyền thì tớ bớt đam tớ tớ tròn chân đất đó tiệt sợi đây bớt đài à lâu chô tập tiệt năng tiết miên sợi nhóm tầm nam ở khiêu nhóm mến bệt sợi đây bớt đám ấy nè tầm nam đẹp nó đang đi đâm tầm nam là khiêu chay miên phê khá đau miên trọp miên ấy thầm anh nó khơi sọc kê bên nơi lưu dân hoa mưu mà khá đó mà khiêu vì sài cả lấy nó có thể khiêu cái chế độ đặt sơ hơi nữa thấy cái tầng nam đam đúng không đại dương chi mơ đó bị băng cọ mà đó thầm ai dương mơ mà khó mà cái điên của bất hút cả hai nhổ cắt sơ cắt ấy ớt đâu sao là rừng của phương năng ngày nè và chuột ớt tầng nam cái lên đam mà hết sọc má cả mốn mà nó từ tối khôn đi và cái đam á nhổ spy thoát ấy đam mơ đam mà lớp ớt ấy thì an tinh ấy lỡ thì chụp đam vậy đó chú lên chơi đam thoát á đắng mê nhà lỡ nhổm đó spy cái đó đang cái thai à mấy cái đam xuống mê này nhổm chúng mà spy trương ti à spy chực cơ ấy nó đang đam là biết mấy cái hình soi lên chơi ớt mê này nhổm à cái sợ nẹ miên ớt ấy thì lấy đam á nó thì chăm tinh vô hãy ta đo không tiếc tới khơi bất tu bệ sẽ đại bất lục bệ nó biến nơi cả lại nương ai nè nhóm lục bất sốt nè nương lục bệ nó biến nơi nương nơi khảm bốc tiếc lốp miên cả lại chơi cò trường cò nương cứ cả lại bôi chia bất sập đại bệ niên sẽ đấy niên biệt đa được bao lục nương điệp trăm cả lại bôi chia bất sập nơi trường cò miền đa mà xây độc trùng binh cả lại nương nhóm nơi sập ngày nương ai nè nhóm nè nè bệ sẽ đấy bất mô đang bao lục ông bất tê sạc bề mộc cái liên chmua đam bà lốt chmua ai ọt chạm tiết và ông chẳng mà phật nó chạm đó ọt chạm đâu bề để lốt xua chẳng nhôm cua chay phép lốt mua ngành để ý bà cả na đăng môn lốt ai một tí để chay chơi máu lốt chạy chết đấy nhôm đấy nhôm nọ đây họ nó cũng khơi như mấy à lấy họ nó có khơi nhưng mà chân bệnh mô của liên niêm đang bà lô cứ bệnh cao lị tạc có đã sẽ ao lô đã sẽ tỏ cao lị tạc hãy chôn bùa mất mô của liên nâng sọc chết khí nha nâng sầm lành khí nha nha nhóm nè đào tê bùa hả bùa cao bệnh cao đành nhẹ cao bệnh dùa cao ấy tê bà cao ấy tê bần tê bọn trời bàn tay tăng tại tăng đó ngày nắng ngày mình yên bị khổ từng lại xa đây bất nâng mô cử liên cứ chia xa vẹ rồi bỏ tạ thả cột hơi chia ạ kẹ xa vẹ tiền pi bỏ ân cứ ạ kẹ xa vẹ chế bệ mô cử liên ạ kẹ xa vẹ xa đam bệ xa đây bất chỗ nẹ tầng ọc nê chong chạm chọc thần ní chia xa vẹ rồi bỏ tạ thả cột chi à kẹ xa vẹ đọc và xa miền pi và ông nâng ngay nắng nhổm nhìn nhổm mày chơi thường hay á nhổm đúng rồi to đòn nè bạt thô lô quá đòn nè nhổm đòn nè to đào tay tăng á nó tầm ple bạt thô lô quá lý nhổm tật mớ tang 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 pi ong nang ngay tang nè bùa môn gây chân nài bria song sai tang tang yul moka
Cho mình nẹ buồn mùn tay tăng nẹ buồn cào. Ây bà thôn chôn lộp ong khá lộp. Chân này chân nên đi. Chà chân này chân nên đi nó mẹn chè tập bì môn á. Hốt đỏ lâu nó nhô. Nào chè thô chân này nó tử vinh tử mau chân đổ khá nên nó nhô. Tớ bàn thì khâu tương lai kỳ lực lang thái ơi. Bà tay tăng tài. Sở đây bọt thầy mô của liên sở kẹ xa vẹt. Cô ấy phóng tay tăng bệ cao đánh nhẹ. Bùa môn kê phong bánh chạy và kỳ phải ám ơn sợ nẹ bùa môn. Bệ vô ấy sợ bùa môn. Sầm lành của vô sợ bùa mà cả nơ. Bệ ơn tay tăng tê. Tay tăng sợ đây bất mô của liên tâm bùa. Phở ơn xong say ta phở ơn dô lúc. Tay tăng nâng tay tăng rực ao ngay. Tớ bàn bệnh sở mà xâm phút và ông trông hào bị khẩu tương lai. Đồng bây bàn lược lang nâu xịt đây nâng tha mình yêu bị khẩu tương lai. Lưu tha bị khẩu tương lai tha tập tha cốt tay tăng đời dôn mục rứ. Bà bệnh và ông chẳng ai. Chả lại bạc bệnh tròn tròn chẳng ai nhổ. Ất phút tê, Ất miên phút bệnh đấy của đằng khu này tập phút của ông đăng đây. Chẳng mẹ chả lại tròn chẳng. Mình yêu bị khẩu tương lai. Cả tay tăng này mình mến tạ thạ cốt dồn mục tê. Hay mình mến tạ thạ cốt tay tăng để rất an tê. Cứ tay tăng xóm cua đoàn căn để kê bàn phơ bị môn mọc. Pi ông ni tăng pi ở tây tại chiếc phơ bôn mọc bật na tay ở kẹo xa vẹn khrup chiếc. Chiếc na có bật na kẹo xa vẹn. Chiếc na có bật na kẹo xa vẹn. Ai bè cao đành nhẹ bùa môn men bật mân bật nàng nơi ở kẹo xa vẹn tế bật tàn nơi cả bùa môn kê khăn ông sạc sàn à nè xong bọc kê bàn bùa môn kê tới khăn ông sạc sàn à bè dùa mình bàn bật nàng chìa kẹo xa vẹn ấy tế thì khâu tương lai để bùa môn môn còn mân miên ở nàng bật nàng chìa kẹo xa vẹn chân bè xa đầy bất nâng bè mô của liên ní. Cứ chỉ nẹ đẹp bạc nạc không đồng này chỉ ở kẹo xà vẹn cho mình phong. Chỉ ở kẹo xà vẹn sẽ đàm phong. Tạ thạc quân mình nên tay tăng để rước ơn để rước mốc. Cứ tay tăng tạm bốn để kê ban đồng phinh phi ở đất để chiệt phong. Này nhộm. Và ông có tay tăng miền ở kẹo xà vẹn sẽ đàm cho mình nơi vọt về lục văn. Tay tăng nó không vọt á nhộm. Không vọt về lục văn. Không đi chữ cứ đài mẹ cả thẹ. Sắp ngay nơi rọt bì hà và tê hình đi nó nhóm. Nhờ ngay nâng cứ chỉ hết để dương miên là kẹo xa vẹn bì bọn. Để chỉ xa vẹn được chân em không sạc sàn à. Hết tì bì ở chạp chọc bờ. Tì bì hay tì bấy nhóm. Mà tì chọt mà xuống nó ấy khá nhóm nét. Nâng thì em luôn hai tao. Hết tì bì cứ ngay đai bọn phải chôm chạc tờ đăng kẹo xa này ba. Chạy tổ bài mơ thở buôn. Cả sân này bát đẹp đồ cóp đời ơn buôn. Vâ. Chạy tổ răng kẹt nâng cư ơn tiếng buôn. Chân được khởi động ngay đọc ràm ca khai mỹ nâng ạ. Ơn buôn nâng ơn ấy khả. Tì mùi. Cứ ca miên được ngay pinh bơ rồi mây. Ngay ní để miên bởi chan pinh vùng lò. Ơn tì mùi nhộm. Ơn tì pi. Bởi chán để bình vông nó mình miên bộ bọc băng lại. Chà mơ là nghĩ miên bộ bọc băng ớt chà mơ ná nhôm đấy. Ní tam để ca lúc bởi chạy màu chân. Ông tì bây bởi bị khẩu xong. Để lúc mà bởi chung khá nê chùm nôn mà quán. Pì rơi ha sắp bởi ông. Cứ mình miên nẹ nì môn màu tê. Đó ngay sắp thì chung khá nê nó vặt về là vốn tầm ông. Thầm mà đá lột mau chung khá nế đã lịch khách một chơi những môn cọc heo với bạn mau chung khá nế mẹ nế nhộm. Tại lột ở tế mà bốn bì rơi ha sắp bọn. Mà chung khá nế tầm ở ngày nắng nhộm. Chung tầm ở ớt miên ná bạp ấy mà chung tầm ở. Hai ông tì bốn bì khâu sang mà bốn bì rơi ha sắp bọn nó. Khá miên ông nà bà thôi chung tầm ở. Cứ sắt tay bìa ra hôn ta khay nà sắp. Đại sống rách nữ ạc hủy nhía tiền của mùi cực cực bọn. Chắc bà này ta lột máu ạc miên ông nà đào phó hóa pinh đồ mỹ máu nhộn.
chẳng ngày nâng tần áo bác hoa hoa của hòm bình mê chạy nhùm đó mà vọt về là vọt ngày nâng á bần cả nó mẹ là lâu thế bần là cát ngày nâng và miền ngày nâng cả nó hai nâng vào tới cát miền cứ bệ hạ đà hòn mà bọn bì rồi hà sập bọn từ màu chùm khía nâng nâng không vọt về là vọt chạy tờ đông kẹt sàn ở bát nhùm sàn ở bát đây có cọp đời ông buôn đây mình miền tê sở mây quân tử cá miền tê mà đón cốt chẳng mà bọn ta đang miền tê mà đón nâng thế này nhùm nhóm ấy lưới đấy mà sát sát nà miền mà anh đón miền mà anh đón chạy tờ đông ở sàn ở bát miền mà đón ở chạm hết nữa thì mới xem khởi lên cho tia ra chạm hết nữa ông ti buồn cứ trông sầm đầy nơi ảo vát tiệm bạc để mau nhóm toàn sầm đầy ngày nâng ấy nhóm đấy ảo vát tiệm bạc để mau câu đau đây sầm đầy không ảo vát tiệm bạc để mau nó cứ sắp bà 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 sắc ạ cả rần năng cô sẽ là số và sầm bà tía sẽ chất tạp bà rì do tiệm bà năng ê tăng phụt thiên ạ xa xa năng nè toàn sầm đầy bạc để mau nâng ấy nhóm đấy nhóm ấy toàn sầm đầy chân ấy nhóm đấy thầm mấy tới nhóm mai phải thầm mấy tới ọt chê ô sật miền miền nhôm na chê thằng o sợ ọt chê thằng o nó nhôm nó chlạt chlạt nó nhôm mẹ nể ờ nàng ai sợ ọt chê ờ vát tập ba tập mau nắng cứ sắp tập ba pa sa cả là năng mình thuê ba tiếng buông nè ở vát và ông ngại nhôm mẹ tu miền nó mềm tay sầm rắp thì khâu xong không can nông tê tôi miên đang sống đáp dương ở lâu phong bọn ham mà nói thôi ba từng phương cô sẽ là sô và xăm và tì bọn trông ta ta ơi xin xăm cô xào sạch chất ta ba thì giáo tẹp phần năng cứ chùm ra chất ơi sát phô đồ phong ê tăng phụt thiên đại xa xa năng ni cứ chìa bia bích ni bia xa xa năng cái đấy ni cứ chìa ao vát rồi bọc bia phút đại xa xa năng chân nhôm tròn chạm tới biển nâng cao miên đọc nông ngay đọc ràm cao bình bờ rồi mấy khai mì nè nhôm nè bị ấy khá cao miên bị ấy mở thà tạm lộn bình mở bị ấy sạp bà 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 xạ cả rồi nàng nè nhôm nó nàng bần bần chạm mê là bà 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 cả nàng đăng ngay là bà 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 nâng đăng đê nè nhôm bờ bà đăng thà và nâng ấy cao miên đọc nông ngay bình bờ rồi mấy khai mì ní chỉ nói tì buôn mà tì khlay khlay chỉ nói tì pram đây chỉ thay vì xe cư bè sà ma sàm phút đạc bè chôn là mê dụ song khà vâng đạc dụ song khà ngày nắng nhôm tờ cả nó vọng chê nhầm phí sọc nia lòn tìa tớ vọng tờ căn diên đầm ná tờ căn krong vê xà lây chù môi pram hà non cả đại phật niệm môn tự đào tì cái lại môi tròn pa va nhộn pa va là cả hay là tròn về lộ và nẹt kềm cả nó bèo nón thơ sợi sai ở phật bạch chân non phật hãy bèo cho vi văn ở ba phật nâng miên po sợ áp tự miên po sợ áp tự ban bèo non nâng xua xua bèo sơm à sam put ba put phong đa chum ran cho hai đây bệ chao vi văn mình miền đệ smay phần lư sờ bầm phong chăng phong bệ vô đệ cai đập ba phong hát bay đôi chia sờ áp đệ smay chăng phong ta đời xa hai đây tới phong từ bệ sơm à sam put trong trạch chum môi là nón không bị đọt lệ sam sập bầm bay nhớ nhung mình yên là nón thăm mà chết lên lộn ní cứ chia được bác đem mình tiền toàn cát mà hơi về tay tay về đi tờ vinh chết thăm mà đà sự phía vẹ miên vì nhiên cái đấy sự phía vẹ mình miên vì nhiên cái đấy sật tay bật đẹp tới chửi môi đăng hiếp đem mình tiền tầng ọc mình yên là nón tạ tha cốt cha hai nè nhộm nhộm ấy tạ tha cốt cha hai cha hai hãy bóng trông trạc trông trạc nâng trạc trông thạc ao giờ nón nó nhẹ rồi lắc mà ní là nón ba bọc cồn nè ban chùm ran đòi ất thì ba tật thô bàn thôi ở tràn hai thôi ở cao hai
phơi rưỡi rưỡi hà bậc cồn nô ai nâng tăng nâu bệ chôn nô ọ mùi cắp rưỡi ọ ca nị cắp cỏ bàn mà nê là nón tạ tha cốt bàn phơi hai ở rưỡi rưỡi hai nô ất thị bạc tật thổ bàn phơi tăng tốc đo chùm ràng hai bàn phá để bắt đời đời rưỡi rưỡi hà bà tạ tha cốt bà thân nâng à thật thàn ở công nâng ọ ca nị cắp rưỡi ở lưng ở dụ ca nị cắp co tạ tha cốt ạch phở bàn nệ phóng trạc phóng trạc trọng nâng ơi ảnh non à rất tình yêu phóng ở công nâng á nhộm ơi nệ xoài ở lông lư đấy nệ phóng trông trạng chăng ơi ảnh non nâng khơi nhờ rất tình yêu phóng ta ảnh non nâng chia vật thôi chôn mìa miên chết bạc chôn không chết ảnh non bạc mìa nhóm xoài mìa đấy chuộm này nè vâng chuộm nó phải hía nó nhóm nó nâng nó phải hía đại khơi miệt mà đại khơi nó phải hía đại mìa miên chật bạp nâng tự chô không chật ở non đâm bay ở non của mọi nước khơi ở ra tình yêu vâng của mọi nước khơi chật nà ở ra tình yêu vâng tư bàn vâng trông trạng mà đoàn tiết mà nê lên non ất thi ba tẹt thô tẹng buôn ba bộ côn nai chùm ra đời rươi rươi hái bạn để bắt để rưỡi rưỡi hai phơi đôi là o và cọt hai bọc cồn nô miền bẩm non đang ngả thật than đâu để chôn ở tăng đâu đào càng để cát rưỡi ở lớp càng để dụ cạp bọc cồn nô ai tăng đâu bàn mình đi là nón tạ thà cốt bàn phơi ở ất tị ba tật thọ tẻng nô bàn sầm đại hai phơi đôi là o hai phơi để rưỡi rưỡi hai ba tạ thà cốt prathna nâng bậc đạo sát thanh ở dụ thật thanh ở óc ca này cấp ở rước lớn ở dụ ca này cấp có ai phơi tự bản trạng pi đó ạ pi đó mi nó không chết à non đi mà nói nó khơi ở ra tận địa phương tiết nhom hơi chân nhom cả nó bờ dương đâu nắng có ớt ớt ơi mi chôn đấy thế phần tham mấy thứ dương men tre là hòn phong và thôi chốn chôn được không yên nè nhom nọ nè nhom nọ năng tì bay phần trạng chân tiệt tì bay có ớt khơi anh non ở đất đi ấy có phần trông tra mình đi là non là dục chưa được hai chôn nẹt tật sân cho sầm rạ cho anh non có từ từ sầm rạ tật sân từ còn anh non trên từ bắt mi chôn mọc lọc nhổ mi chôn mọc ngày nắng ngày nhổ ngày nắng đó là triết mi máu nhổ chôn mà can sầm nặng của ông phần tế thẹ của vi và bất bệ đờ miên và phi đo chấm ra cá đẹp của ông tớp để tra đăng thay thay bệ ông ban miên bệ quân đại ca chủ môi được nhom của ông tha mình đi mi ơi tạ tha cốt mình toàn bệ nập miên tê ai lâu xa vẽ tạ tha cốt mình toàn miên tê nẹ che chăm tho còn mình toàn miên đai xa vẽ để ban sầm đánh mẹ hay nồng pha con mình toàn miền đai mẹ che sầm đánh thô to pi tật thà cốt con mình toàn miền đờ lai mình niềm mi đờ rap na xa vẽ tật thà cốt miền hới mẹ che chăm thô sầm đánh to pi tật thà cốt miền hới xa vẽ ban sầm đánh mẹ nâng sầm đánh pha ban hới tật thà cốt bệ nập biển hới bỏ bên bệ sạ mà nẹt cô đầm đòi chầm đàn à lâu ni xa vẽ phong miền hới nẹ che chăm thô cả miên đai nẹ bàn sầm đánh mẹ hay nồng phò cả miên hay nẹ che sầm đánh thô to pi vào ông cả miên bỏ bệnh bệnh sạ mà nẹ cổ đầm bền đi cứ chỉ bền cua đào bền của ông nâng bệnh đập biển hải mà ra tình yêu này môn vào ông chẳng tới vào ông cả trông tra mà nếu mì ơi chồ nẹ miên ca khoa khoai tích cho rồi bình tĩnh từ nơi xa bây khai tiết tất thạc cột bà rịnh nập biển hạ có là phần năng phần đấy đôi kỳ chạm ngôn chẳng á nhổ nhò có krat chàng xùm lên có loan lưu lang rùm bong rồi hốt đó là non sang ngọt lũa nhổ thay nhò chàng phần đấy đằng ấy là non có krat lang mà càng xùm nạc vào ông tớ bàn xua vào ông bà bật vào ông mình hẹt mình phết ấy để càng lang phên đi đôi chi chậm lại không bị sập đón vọng chẳng ngày bề giúp bên bao là mấy nước phan đây đừng chui nhé nhở cho cái bên mà chụp phù thuyết nhở tới bàn
Toàn trông trả tha mà nế là nần. Nơi sao bây khai tiết tạ tha cốt bệ nập biên hại. Tạ tha cốt bàn đạc chôn mà mê dụ chủ môi nâng mi hại. Khánh là lưu bình năng dung đồ mỏng nhộm. Dung ơi dung xong rồi bọn cung nâu bọn tha hô bê la nần. Tạ tha cốt trả chủ môi nâng mẹ bay đoan rồi nó. Tại nè em bán ở đất tình yêu tạ tha cốt tê. Hô bê la đang là bị dùng tới dùng dùng là hốt tăng pi bà và năng tư rồi hốt tùm rôm năng tật đó cô xe nà rá phong bà đây là biến bay khai tiết là lớp mịa mịa ai chú lấy nhớ mịa bò à mịa bà con mình mịa bò hết gì ý nòm luôn vinh được bà tiết đấy mịa bà con đây mình chai chai đây mình bà xa ấy bà con chai bà xa bay khai tiết mẹ đấy nhớ hay bay khai tiết bằng mấy bằng bên là tiên hay dương bay khai tiết là ngày pin bao rồi bay khai vì xa cái thời bon ấy xa cả bồ chia mình chắc nó nằm ở xanh bay là xa dương màu kia nó niệm pe tiệp lư nó mình bằng trong bên là tiên mình chắc nó nhớ mà nè chặt vì ngày nâng tới bằng đại dụ sang khả chặt vì ngày ni tới cứ chỉ ngay đây là non cùng sọt là hốt nhổm dùng là hốt. Hãy ăn bàn sầm lạch thôn kê xa bù hùng kê ngài anh đá. Kê sầm lạch ra hòn đó hả linh. Đôi bà nở rốt ấy cái bàn sầm lạch. Nâng bà hậu bà lấy cái bàn sầm lạch. Đã để lại ở non môi nâng kê nhớ. Bàn trâm là sao ta. Thô chê chê đang chuyên kê. Khleang thô ở non nhớ. Tại để lại nâng bà thôi chốn ở toàn sầm lạch. Ôi ta. Ai đã ao ao dùng thời mạnh bị chui đuôi bị khóc luôn đấy nhở mặt ban ở đó tận đi và óng đấy nhở rồi khóc luôn tịch tịch dùng tịch tịch sđai tạ ao đam chơi dùng sđai bèn nơi tạ bay khai tiệt tê và óng và cọt chi chào dương từng óc đi hài nơi tạ bay khai tiệt tê và óng từng lia dương từng óc đi hài nơi tận chân ấy nhở tai xong bị chạy nhóm thả bay khai ní và ông môn bà đây là biến cứ bàn thơ nơi sức đầy là ơn nâng bàn bà đọc ca xong đàn thơ cô chỉ ti chạp ở đó ông chả năng đàn bây chiếc bà giáo đòi dương đừng ọc ní vậy nhóm vậy và ông trông bà cha là na đặt ta là mà anh trâu tư bà đây là biến nơi tì nà miên tai ai nà co cậu sẽ nà ra thế là xong cô bụt tà nó miên tôn là bìa môi để trâu đừng bố trông bà chọc ní xa xa nà môn bê là thả con bà đây là biến nâng bàn bố chía bài châm bà xa vậy. Cứ chia xa vẹn để trong khói bằng ốc. Chẳng thật thà cốt nâng tơ bà đây nó phiên nó tin đâu. Hay sạch tầng lai nâng bán ác nụ cửa. Chùm bùa. Dương tầng ốc nê nâng bây bán nâng ạ nụ cửa đó sát tầng ốc mà nơi miên chùm lùa. Bà đây mà nè. Để trời bùa nâng phạt phạt tia nhớ. Phạt phạt sự phạt bà đây mà. Để bán mở bùa trong khói cái nâng ảnh. Chẳng có phong tư bà đây là biên nó tí nó bánh tết tam tầm nào lâu rồi hốt từ chuông này chân chuông ấy sắp khúc đó nhộm chừng ngư nâng gọt lẹ chim rồi hốt đo bên phong bà đây là biên tử chân ngày ní chết ngay để dưỡng nó khơi dịch đây sắp xứng rê rồi bọc bà đây là nón để xa đây phong hãy nam mũi để tớ chết ngay nâng bạch bong bà đây là xa phút nâng xa bây khai tiệt nó nhộm ná. Đại vọng đang bởi đây là biến. Khi đồng thằng ngày đọc đàm cao bình bờ đồng bày khai bởi xa. Chẳng ngày ní. Cứ ngày vọng đạo bởi chuông đồng bề giúp. Nó khi đồng thằng ngày bình bờ đồng bày khai mía. Nên nhóm ná. Hay chân nằm ní. Chôm chân nằm mà xanh phong nhóm. Chôm thằng ngày. Chôm phêl chôm chân nằm phong. Rồi đón chân nằm khai chân nằm thọt chân nằm rô. À lớn chôm chân nằm mà xanh tiết nhóm ná. Nằm mà xanh bánh ở xa gì mà kia. Lọc lư cái sâu đấy nhóm. Nâng chọm cho nằm nâng ai chẳng nhiệt nhóm. Bọn miệng cả bồ chí. Bồ rút đề hát tầng lái. Tầng lái. Bàm giang. Tì muối. Lịch ở linh. Tì phí. Ốt trăm. Tì bấy. Chà hai. Tì buôn mần trăm đôi lù ai. Tì phèm thơ mách. Dương chà hai. Hiên mục lịch khơi. Ốt linh. Bàm giang nhóm. Nâng nhóm nó. Nâng cả nà tiết. Tì mối bà đá xa đầy bất xùm rạch thô ná nhóm ná. Tì bí bà đá xa vẹt tầng bí bà ông trơ tay tăng. Tì bây bà chôm chạc tà đông ở xa nà bát. Tì buôn bà ông xùm đầy nó ở vát tẹp bát tì mau.
Hãy tìm bám kế bóng đại dụ sang khả. Ní cứ chìa thang ngay để cạt miên đất khóng. Thang ngay miệng cả bồ chìa để dương trời thơ. Đâm bay tìm tia dốt bôn của sáu chẳng ọc ní. Xôm ạ nè mô tình ní. Bà nà chọp ai. Ở hai phải âm giang nâng chọp và nâng chọp nhôm. Chăm chân năm khởi chăm một tê tiết. Đừng tê tê nhôm na đi. Cả xong đây thô thma phiếp miền. Cả là vị liếp và nét. Miền chỉ nói lưu lúc và khát dàng na. Xong nhiệt nhôm phụt bò sát bò sầy chẳng ngọt. Mẹ ta chia sầy ở phê tố. Để khá đây ạ được cửa. Mình đang bị chọc thô. Xong lê bôn của xong bàn mên. Bà kênh bà con chắc cực bà ông. Chút nhiệt nhôm phụt bò sát bò sầy chẳng ngọt. Nè sạp thô. Tiếng nơi tì ni. Tiếng ta mình đã sẵn đi vật chú xong bàn sọc chùm đàn. Tìm một phần đầy chiếc xong bàn rùi chạy tốc cực bóng cực nì ạc nà mô tẹt nì ạc nà mô tình nì bôn ạc nà mô tình nì mẹ phó ạc nà mô tình nì ạc dân sang cực bê nẹ xa mạc ta thô tê xa nà xa nà mô tê chọc bà nè ánh y văng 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 bà nè ánh y văng.